Hkam ai Karai Kasang hpe, nawku daw jau wa na matu, myit masin hkyen lajang sa wa ga. Shawng nnan e, asak hkrung ai chyeju mungga langai hti na nngai. Kasa 18 lang na Shakawn Kungdawn, dawk ji 1. Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana hkrit nga ai. Anhte ni, anhte a ra mara mahkra, anhte ni hkrat sum nga ai ten, yawng hkrat hkrung nga ai ten, Karai Kasang shi langai hkrai sha anhte a makau kaw rai nga ai. Dai Karai Kasang hpe anhte chyeju shakawn let, anhte a hkam la ai chyeju ni langai hpe langai hti let, anhte Jesus, Lamb of God, anhte bai chyawm shakawn ga. Anhte ni a Karai Kasang hpe, anhte a shawng lam mahkra hpe ap nawng let, dut nna, Lord, I give you my heart, nga ai bai shakawn shakawn ga. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. hta, anhte dai ni asak hkrung ai mungga hpe hkam la na matu, latsa da ai Jahtum mungga hpe anhte rau sha chyawm hti ga. Yesu gaw, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, si mat timung, asak hkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna, ngai hpe kamsham ai wa gaw, si ai shaloi mung hkrum na ra ai. Ga ndai hpe nang kam n ni?" ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai ni asak hkrung ai mungga, latsa da ai Jahtum mungga hpe hti na nngai. Yesu tsun ai, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai hte asak hkrung ai lam rai nga ai. Ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai shaloi mung n hkrum na ra ai." Ndai ahkying ten hta, anhte asak hkrung ai mungga hpe hkam la na matu, hkawn sumyu na matu, anhte hpung up sara Rev. Doctor Latsup Dau Hkawng hpe Yesu Hkristu mying tsang hta saw shaga dat ai. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga ga law. Dai ni gaw, Madu Yesu Hkristu si du hpe dang nga kau nna, awng padang dip la lu ai nhtoi, dai wa sai pat hta e, anhte Easter Sunday mung galaw saga ai. Dai hte maren, anhte a kabu kawa sara kaba, jang maja, chyu shan kaw na asak hkrung ai mung ginlen ya sai. Anhte hkam la lu saga ai. Dai ni rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw lup kata kaw n rawng mat sai re majaw gaw, hkrung rawt wa ai hpe chyeju shakawn ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte nawku hpung kata kaw e, Madu Yesu Hkristu awng padang dip la lu hte maren, anhte nawku hpung kata kaw mung, machyi makaw kaw na awng padang dip la nga ai, anhte kanu kana u hkru lu awn, chyeju hte e rawt tsap ya mi, ya rit e, ma yan nau ma mai rawt tsap ai e. Karai Kasang a chyeju re hte re ya ndai, anhte kanu kana, dai wa sai ten hta e, si sa jep yu rai shaloi hkum n pyaw mat ai, machyi kaba rawng ai lam hpe chye lu ai, dai rai majaw gaw, tsi rung de e i, tsi lajang ai, sara wa ni mung grai tsang ai, anhte yawng hte mung jawm tsang ai, anhte akyu jawm hpyi ga ai, Karai Kasang a chyeju kaw hte e ya, sakawk mai tsai sai hku re, tsi rung kaw na mung yu wa sai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn mai ai nhtoi rai nga ai, chyeju ba sai. Dai ni na ga baw gaw Yesu tsun ai, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai." Ndai mungga, ga baw de lakap rai na, anhte n-gun jawm la ga. Chyum laika kaw e, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga ngu nna laika buk mali ting nga ai. Mahte, Marku, Luka, Yawhan. Ndai hte nga ai hta e, Madu Yesu Hkristu gaw si du hpe dang nga kau nna bai hkrung rawt wa ai lam mahkra ndai Mahte, Marku, Luka, Yawhan yawng hte kaw ka tawn da ai, record yawng kaw rawng ai. Mahte mung mu mada ai, Marku mung mu mada ai, Luka mung mu mada ai, Yawhan mung mu mada ai. Shanhte na eyewitness nga tsun ai, myi chyaw nan mu la ai sakse hte rai na shanhte ka tawn da ai re, n re hpe n ka ai. Chyoi pra Wenyi shanhte hpe shadut nna mu mada ai Yesu Hkristu teng sha, dinghta mungkan ga kaw sa shangai ai, dinghta mungkan ga kaw e asak sa hkrung lai wa sai, masha law law hpe, machyi masha ni hpe shamai shatai ya ai, myi mu ni hpe mu shangun ai, na na ni hpe na shangun ai, rai na she, shi galaw ra lam shi nan gaw sumsing lamu na Karai Kasang a kasha re. Nga yawng dang hta mahkra hpe a yubak mara hpe, wudang ntsa kaw e shi du na, nga yawng dang hta mahkra yubak hpe shi gun la na re, rai na, wudang ntsa hta si hkam na, rai na, si ai kaw na, lup makoi kau hkrum ai shaloi si du hpe dang nga kau na bai hkrung rawt wa na re ngu lam hpe e, shi nan tsun da ai. Shi rai n ring hkrum shi yang shi nan tsun ai. Galoi kaw na tsun hpang wa ta nga shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw, Mahte, Marku, Luka, Yawhan ni dai shi galaw ra ai magam bungli lamik kumla ni law law na galaw dan mat wa re shaloi gaw, shi tsun ai gaw n-gup hku mung tsun dan sai, tatut mung hkrang shapraw shaloi grau da, Ngai gaw sumsing lamu na Karai Kasang a kasha re yaw. Yubak lu shinggyim masha ni hpe hkye la na matu du yu wa ai, Meshiya ngu ai i, hkye la madu ngai re, ngu na tsun taw nga ai. Rai timung, shi a sape masha ni, sape ni marai shi hkawng mung n chye na. Dai rai na, mauhpa lamik kumla law law madun timung, dai hpe yu na mau rai nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu shi madun dan mayu, tsun dan mayu gaw, ngai gaw sumsing lamu de na yu hkrat wa ai, Karai Kasang a kasha re, nga yawng dang hta mahkra matu ngai si hkam ra na, ngu ai hpe tsun na, tsun dan taw nga ai hte n chye na hkrawm ai. Shaloi gaw shi gara hku galaw da nga ai. Dai hte hpe shi shi a sape ni hpe shawng san poi san ai. Gara hku san a ta nga shaloi, masha ni ngai hpe gara hku na mu nga ma ta, nga na san ai shaloi, nkau mi gaw, e, nang hpe e, Yawhan re nga na mung tsun ma ai. Rai nna she, Elia re nga mung tsun ma ai. Myihtoi langai ngai mi rai na re nga mung tsun ma ai. Rai timung, Yesu myit n dik ai. Ndai ni san poi n awng shi ai ngu, shawang masha ni san poi n awng re ai ngu shi chye, dai majaw myit n dik. Taw dai hku nga jang gaw, nanhte gaw ngai hpe gara hku mu ma rai nga na, shi sape marai, shi lahkawng hpe shi san ai. Shaloi Petru ngu ai wa gaw, jau lachyam rai na, Madu e, nang gaw sumsing lamu de na yu hkrat wa ai, hkye la madu Meshiya ngu ai i, Yesu nan rai nga ai, ngu na tsun dat ai shaloi, Yesu gaw ara di rai sa. Dinghta mungkan ga de ngai du yu wa gaw, nde matu du yu wa ai, ngai kadai re ngu hpe e, mungkan shinggyim masha ni hpe tsun dan mayu ai re wa, dai ni chyawm gaw, Petru chye sai. Sape ni kaw na marai langai mi Petru chye la sai re majaw gaw, e, rai sai, nga, ara di rai sa, dai re majaw Petru hpe tsun ai, e, Petru e, ya nang htai ai mahtai gaw, nang kaw na lu la ai mahtai n re, sumsing lamu de na nye Wa Karai Kasang gaw nang hpe hpaw madun dan ai majaw, ndai mahtai chye htai she rai sai yaw. Dai rai majaw, nang hpe e nlu ngu na i, hkrung ai nlu nga na shamying ai le. Dai majaw, hpa baw rai na ta nga yang, ngarai mung, sumsing mungdan de shang wa na matu i, sumsaw ngu tsun ai, zaw le, nang lu la sai, ngu na tsun ai. Dai shani kaw na she Yesu Hkristu gaw gara hku tsun a ta, nga yang shi gaw, shi wudang ntsa hta e gara hku rai na, lu ra na lam, shi hpe rim, shi rim katut na lam, shi hpe jeyang na lam, rai na, shi hpe wudang ntsa hte e i, jen da hkrum na, nga yawng dang hta mahkra shi a ntsa kaw e, yubak i, mara da ya na, rai na, shi wudang ntsa hta si hkam na, lum makoi kau hkrum na lam hpe shi tsun hpang wa sai. De shawng e shi n tsun ai, hpa majaw n tsun ai ta? Ndai dinghta mungkan ga gaw Petru ngu lunghkrung ntsa gaw nye a nawku hpung de sai, ngu na shi myit pyaw mat ai majaw ndai lam tsun ai re. Tsun da sai hte maren, tatut gara hku byin wa sa ta nga shaloi gaw, ke, tatut byin sai n ai, wudang ntsa de e lung sai, Golgotha ngu ai e, pungkum kawng de e, shi hpe e, wudang ntsa kaw e jen na e sat kau sai, rai na e, shi hpe e lup makoi kau hkrum ai. Lup kare, shi hpe, shi dai de e, dai zawn re n byin shi yang, shi hkrum hkra na lam, shi hpe lup makoi hkrup kau ai hkrum na re, rai timung, masum ya rai jang, hpa baw rai na ta aw? Bai hkrung rawt na re ngu lam hpe shi tsun dan da sai. Tsun dan da sai re hte maren, shi a sape ni, shawa masha ni mung dai shiga gaw, dai ga gaw chye taw nga ai. Dai majaw, Roma hpyen la ni up hkang ai aten re majaw, Roma hpyen ni dai kaw e sin ai. Dai kaw kadai ni re ma ta nga shaloi she, Israela amyu masha ni kaw na hkinjawng agyi kaba ni nan e, woi awn rai na rim la ai. Hkinjawng agyi kaba ni gaw nawku hpung kaw na ningbaw ningla ni nan woi rim ai. Rai na she, mung up ai aten gaw, dai aten hta Roma mung up du ni re majaw, mung up du ni lata de mung du mat re shaloi hpa baw rai ta? Dai hpe e, sin langa ni ngu ai hpyen la ni hpe sin shangut tawn da, ndai Madu Yesu Hkristu ngu ndai Yesu ngu wa gaw, masum ya hta bai hkrung rawt na re nga na tsun taw nga gaw, ndai shi a sape ni hpe i, dai lam byin hkra rai na e, gara hku rai na ta nga shaloi she, dai moi mang hpe e, sa shaw la nna, sa makoi kau rai na hkrung rawt sai law ngu na tsun na ma ai hpe tsang nna she, yawng gara hku rai ta, lup kaw e makoi kau ngut ai hpang pyi gaw, sin langa tawn da na tawn da ai. Dai aten ladaw hta e, Karai Kasang a chyeju san san hte masum ya ngu hte, hpa gaw rai wa sa, lup sung hku kaw na hkrung rawt mat wa sai, ndai lam mu lu hku re. Laban jahpawt du ai hte maren, ya de na pat da anhte kabu wa sara pa tsun sai hte maren, laban jahpawt du ai, Magdala Mari hte shi a Mari manaw manang ni gaw sa nna lup sung hku de sa du ai shaloi, i mu ai rai? Yesu hpe mu ai? N mu ai. Hpa majaw rai? Si ai kaw na hkrung rawt mat sai. Rai timung, shinggyim masha ni hku nna gaw, sakse mu jang she kam na re nga majaw gaw, lamu kasa gaw, dai lup hpe magap tawn da, lung hpe i, lung dinghka hpe sit kau nna she, nanhte shang yu mu mi, hpa baw da? Yesu hkrung rawt mat sai. Nanhte Yesu hpe tam ai n re i? Shi jau na tsun da hte maren shi hkrung rawt mat sai. Nang kaw n nga sai. Na hpunau ni, shi a hpunau ni ngu ai i, shi sape ni hpe Galile mung kaw e wa hkrum na re, dai de sa hkrum mi nga na num htet da ai nga sa gaw, n mau i? Dai shiga na na, dai hpe e lamu kasa wa she e, dai kaw tsap nna, mana maka htoi kabrim ai lamu kasa nga lai i? Shi hkap tsun dan rai jau, shanhte gaw kajawng na kalang ta i, wa mat ai nga. Dai gaw Magdala Mari group ni mu ai gaw dagu. Rai na, kaga group gaw gara, Petru ni hpe e bai wa tsun dan rai na, bai sa yu shaloi mung, dai Yesu hpe e lup makoi da ai lup sung hku de sa wa yu yang, hpa baw rai sa, sumpan ni sha she taw sai, Yesu hpe n mu ai, ndai lam mu ai lai i? Ndai byin mabyin mahkra hpe ndai lam gaw, mabyin ngu ai sakse ni hpe madun na matu rai nga ai. Rai na, dai hku rai na re shaloi gaw, ya ndai hkrung rawt mat ai lam hpe asan sha tsun tawn da sai lam hte maren, tatut nan byin mat sai. Byin mat ai hpe e, Mari, Magdala Mari hte e Mari manaw manang ni mung wa tsun sai, Petru ni mung wa mu sai, rai timung, dai kaw e n mu ai lam, htarat byin taw nga ai maka kumla hpe mu sai rai timung, n lu hkap la ni law law nga ai. Dai ni na mungkan hta mung, dai ten na zawn na, Yesu Hkristu gaw moi lai wa sai shaning 2000 ten hta si du hpe dang ma kau na, bai hkrung rawt wa sai yaw ngu nna, mungga kaw e Chyum laika buk ting kaw e rawng taw nga ai rai timung, na lana hpa baw rai ta? N chye na ni law law re. Na taw nga ai rai timung, n hkap la ni law law re. Japan mungdan kaw e myit sara kaba akyu hpyi kaw mung lawm sai, Hkristan Yesu hpe kamsham ai ni gaw kachyi sha rai ta? Less than 1% nga tsun ai. 100 hta marai langai pyi n byin ai, Hkristan, dai hku rai. Chye gaw chye ma ai, rai timung, n hkap la ai. Shi sape ni mung ndai lam hpe chye ai, wa tsun dan sai lai i? Rai n tsun dan shi yang mung, Yesu Hkristu rai n rim hkrum shi kaw na, Yesu gaw lup makoi kau hkrum na re, wudang ntsa hta jen sat hkrum na, lup makoi kau hkrum na, si du hpe dang ma kau na, gade ya hta bai hkrung rawt na, masum ya shani bai hkrung rawt na re, htani htana hkrung ai Karai Kasang a sha rai na ngu hpe chye nga ninglen, na nga ninglen, n hkap la ni sumpu, kaga hpe gaw shum tsun sa. Nawku hpung hpe woi awn taw nga hkinjawng agyi kaba ni nan kam ai, n kam ai. Gumlau nanhte myi shakyaw shamak tawn da rim jaw, gara hku nan n mai mu lu. Dan jaw dai ni gaw, ndai lam gaw, mauhpa chyeju lam re. Dai ni nang gaw du sa ni, anhte yawng hte asak hkrung ai mungga madat ai ni gaw, Karai Kasang a laklai mauhpa chyeju hkam la ni re. Hpa baw rai sa nga shaloi, ndai Yesu Hkristu gaw si du hpe dang ma kau na bai hkrung rawt wa ai Karai Kasang a kasha re ngu na, yin la hkap la kamsham sai ni gaw, htani htana asak lu la ai. Dinghta mungkan ga kaw nga ai shaloi shaman chyeju nbawn ya hkam la na, sumsing mungdan kaw e htawm hpang e, htani htana e, anhte asak lu la na ngu, ndai ram ahkyak ai gaw hpa n nga sai. Dai majaw, malu masha hku nga yang gaw, hpung sau dik hkyung ai, mu dik hkyung ai e, malu masha de bung ai. Ndai gaw n-gun atsam mana maka jat ngut ai lusha rai lu, grai mu ai baw rai lu nga, gade shimyawk ai rai timung, chye tawn da rai timung, dai wa gaw n-gun ja wa na matu, sha mu na matu gaw, shi a n-gup n hpaw yang, lusha shi n-gup gaw n shang wa ai. I rai. Dai majaw chye gaw chye nga ai, ndai sha jang n-gun rawng wa na chye majaw gaw, dai lusha tinang n-gup de du shang wa na matu gaw, tinang n-gup, Myen hku nga gaw, kai kan shin gaw i hpaw ra ai, hpaw ra ai. Dai daw gaw tinang galaw ra daw. Dai majaw gaw, lusha shang wa gaw, asak hkrung ai Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkap la na matu gaw, tinang a myit masin chyinghka n hpaw yang, n hkap la yang, gara hku mung Yesu n mai du shang ai. Dai re, dai majaw mungkan ntsa kaw e ya ndai n kamsham ni sumpum taw nga gaw ndai lam re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw dai shi hpe n kam ai ni hpe ra mi rai mu ga, ngu hte hkum myit ai. Yawng hte kamsham a ga, ya kam taw nga gaw kadai rai? Nambat langai, marai langai shawng naw kam le kadai rai? Myit tsun sai. Petru i kam ai rai, kam sai, shi gara hku tsun ai. Sumsing lamu na du yu wa ai Karai Kasang a kasha rai nga ai, hkye la Madu rai nga ai, ngu na tsun dat ai gaw, shi jaw dik ai lam hpe tsun sai. Dai majaw shi tsun ai hku rai na kamsham lawm na matu, Yesu Hkristu gaw ra sharawng nga ai. Shinggyim masha ni ngarai mung de n du u ga, shinggyim masha yawng hte gaw hkye hkrang la ai kaw du nna, nai tengman ai lam hpe chye lu mu ga, Yehowa Karai Kasang i sharawng ai rai, sharawng taw nga Karai Kasang re majaw, dai lam byin jagum yu ai. Rai timung, dai ni na mungkan masha ni gaw n kamsham ni law law rai taw ai. Japan mungdan kaw mung n kamsham ai law law rai. America kaw mungkan shara shagu kaw, Myen mung kaw n ga, Asia mungkan, Europa mungkan i, Sinna mungkan le, Western mungdan shara shagu kaw n kamsham ni sumpum, ndai ni kam ma na hpe Karai Kasang ra ai. Ra mi rai u ga ngu na shi dai hku n lu ngu ai. Dai majaw she Yesu Hkristu gaw shi ndai hkrung rawt ngut ai hpang e shi num htet da gaw, nanhte pru sa nna, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi a maning sang hta e sakse hkam dan mu, mungkan ting nye sakse tai mu i, Yuda mung, Yerusalem mare kaw na Yuda mung, Samari mung, mungkan ga htum hkra nye sakse ni tai nga mu, ngu na tsun ai gaw, masha yawng hpe hkye hkrang la ai lam, lu shangun hkra rai na shi matsun ai lam re. Dai bungli gaw, dai ni Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la ngut sai, kamsham ngut sai ni yawng hte galaw ang ai lit, kadai shatsam ai bungli re ta nga shaloi, Yesu Hkristu shi nan shatsam ai bungli. Yesu Hkristu nan shi nan shatsam ai bungli re nga jang, shi bungli gaw shang lawm jang shi kabu ai. Ya ne gaw, ke, mam jan sa ga law, mam jan sa ga law, mam ke min taw nga, ngu tsun nna i, Jumawng pawng sha ni gaw buga de hpa baw rai ta nga yang she, ga saw ai. Ga hkan saw mam dan ga law, mam sa dan ga nga. Gade saw timung, n sa rai jang gaw, mam hkauna matu gaw shi pyaw na n rai gaw. Dai majaw yawng hte sa nna sa dan lawm ai ni hpe gaw, ke ga sa ni hpe mung nta madu wa, hkauna madu wa gaw, grai pyaw ai, kabu gara hkap tau hkalum ai. Shi kaw nga ai hte mung shadu kachyawng jaw na e, pyaw pyaw ngawn ngawn re baw le. Dai hte bung ai. Dai ni na anhte na asak hkrung lam gaw, dai ni anhte ngai hkye hkrang la lu ngut jang gaw, ngut sai gaw ngu hte, n ngut ai. Nang ngai gaw ngut yang ngut na, rai timung, Yesu Hkristu gaw dai kaw sha n shangut mayu ai. Dai rai majaw, the Great Commission ngu na tsun ai, "Go and make disciple all nation" ngu na tsun ai gaw, dai re gaw, dai ni anhte hpe e, ndai maigan ga de du shangun ai. America kaw e anhte bai du ni nga ai, America ni anhte hpe e sasana sa galaw ai. Ya gaw moi gaw sinna ga kaw na sinpraw de sasana galaw. Ya gaw sinpraw kaw na sinna maga de du hkra i, mungkan chyam hkra galaw na ten bai du sai. Nye na myit jasat gaw moi grau hkru rai sata nga shaloi, ngai America kaw garai n du yu shi shaloi, 1996 ning a shawng daw na nye myit jasat gaw ndai hku re. Anhte ga de e shan hpraw ni sasana sa galaw re majaw, shan hpraw, shan hta hpraw sai nga jang gaw American missionary rai na re, dai hku myit ai. Dai majaw, shan hpraw ni gaw grai chyoi pra na re, grai san seng na re, mana maka makam kaba ni rai na re, ngu na myit la da ai. Rai timung, ngai 1996 ning hta America ga de ngai du mat wa re shaloi, ngai sa mu shaloi gaw, Jackson Youth Camp nga kaw nan ngai sa du ai. Sara kaba Yuda dan N Hestin Camp hte Jackson Camp nga, camp lahkawng e, lung hte la galaw tai de gaw, Youth Camp kaw e sa du re shaloi, mau nan re byin ai gaw hpa baw rai sa nga shaloi, yawng hte gaw makam kri dung ni rai na re, shan hpraw kasha ni, high school shan hpraw kasha ni hpring 150 ram re. Dai kaw mung, dai mungga mung tsun lu ai. Dai wa hpa baw tsun ai ta nga, dai kaw e, la wa nga langai mi mana maka ram ai wa hpa baw sa tsun ai ta nga yang, volleyball ginsup rai na ai, team kru ting hpaw tawn da shi maga mi de shi hkrai tup na shi dang ai. Rai na e, devotion nai devotion gaw tara hkaw rai shaloi she, shi hkaw lam loi loi sha, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe hpan da ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng hpe tsawra ai. Karai Kasang gaw chyoi pra ai. Karai Kasang gaw san seng ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang gaw shi nan chyoi pra nga ai re majaw, shi hpe kamsham ni shinggyim masha yawng hte hpe chyoi pra shangun mi ai. Chyoi pra san seng ai ngu gaw, chyoi pra ngu gaw san seng ai hpe tsun ai. N chyoi pra ai ngu gaw matsat shabat re hpe tsun ai. Matsat shabat re hpe Karai Kasang n ra ai. Matsat shabat re ngu gaw, masu magaw ai, hkalem hkalau ai lam, rai na she, amyu myu i, homosexual ngu ai mung, ndai mung, matsat shabat re Karai Kasang n ra ai, nga tsun ai. No, no, no nga na ye. Ramma ni, marai 150 ram kaw na, kanoi shung de hprawng pru mat wa. Ngai hte e marai 20 ram sha nga mat ai. N mau i, America mungdan. N Jackson, oi, Jackson Youth Camp kaw na, ndai hku byin, anhte hpe sasana galaw ni shara kaw na, ndai lam ni byin ai. Dai rai majaw gaw, dai ni ndai lam mungkan shinggyim masha ni, ndai zawn re na n kamsham ai ni i, mying gaw Hkristan ngu rai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe e n up shangun ai. Yesu hkye la madu re, si du hpe dangma kaw na bai hkrung rawt wa re, nye asak madu re, nye hkye la madu re hku n byin la nna, mying sha gun taw nga nna galaw ai gaw gumlau na na magam bungli gaw, sharawng taw nga ni grai law sai re majaw gaw, Karai Kasang gaw dai ni na aten ladaw hta, anhte myu sha ni hpe mung, nam kata kaw na e gara hkru rai ta nga, mungkan ting de e chyam hkra, Yesu Hkristu kabu gara shiga hkaw tsun na matu sa dat ai re. Shawoi anhte ga kaw grai nga ai, mi kaw na Jinghpaw Wunpawng sha ni mung nga chyalu re, Mawa ga de mung, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni nga ai, Gala ga de mung nga ma ai. Anhte Myen mung kata kaw na Jinghpaw mung daw kaw e anhte nga ai, Sam mung kaw nga ai, kai. Rai timung, maigan de du lu ai gaw kadai ni she re ta nga, ngai yu taw nga ai, nanhte dum na re. Mawa mung kaw na ni, maigan de wunawng wuwa rai na i, ya na zawn anhte nga hkawm ai zawn rai, Jinghpaw ni nga hkawm ai n mu mada ai. Hpa majaw, Jinghpaw, Gala mung kaw na Jinghpaw re nga na ngai n mu yu ai, nang ga de, maigan de. Ndai lam re. Matsan shayan re, anhte Myen mung kaw na she i, anhte myu sha ni hpe e wunawng wuwa ndai zawn na, buga shara shagu de dat nna shachyam shabra ngu gaw, Karai Kasang shi nan anhte hpe jai lang mayu lam re. Shi a mungga ninghtoi anhte kaw, anhte buga de e du ai. Yesu gaw hpe ginla hkap la kamsham ni law wa rai na, gade rai ta, ya gaw, tsalam shadang 99 dang anhte amyu sha ni gaw kamsham ni byin mat wa ai. Myen mung ting kaw yu dat ai shaloi mung ndai lam byin ai. Dai rai majaw gaw, Kachin ngu na yu dat ai hte gaw, Hkristan re nga, hpa kam shut shara n nga, kalang ta chye, dai majaw Karai Kasang gaw ndai lam ni mungkan gaw yawng hten za mat wa nga ai rai majaw gaw, nanhte mungkan de pru sa manu, nye lam sakse hkam dan mu, ngu nna Yesu Hkristu gaw anhte hpe i, shi a lam sakse hkam dan shangun mayu na, mungkan de shapraw taw nga ai re ngu ngai gaw ning hku chye na la ai. Anhte hkye hkrang la lu ngut ai hte ngut ai. Dai majaw dai ni nang gaw maigan de anhte du taw nga sai ni gaw, America du taw nga ai ni gaw, America ni, American ni hpe nan tara hkaw ra ai, sakse hkam dan ra ai. Canada de du ni Canadian ni hpe hkaw ra ai. Australia de du ni Australia ni hpe hkaw ra ai. Japan de du ni Japan mung myu sha ni hpe hkaw ra ai. Shara shagu du taw nga ni yawng hte hpe Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha re yaw. Yesu Hkristu gaw hkye la madu re. Yesu Hkristu gaw nga yawng dang hta mahkra yubak hpe gun nna wudang ntsa hta si hkam ya sai re. Dai gaw na yubak mung lawm sai, nye yubak mung lawm mat wa sai. Shi hpe e wudang ntsa hta jen sat kau ma ai, shi hpe lup makoi kau ma ai. Rai timung, lup kaw e shi n hkring nga ai sha rai nna, si du hpe dang nga kaw na bai hkrung rawt wa ai Karai Kasang a kasha re. Shi a marang hta anhte htani htana asak lu la ai. Shi hpe kamsham ai ni htani htana asak lu la ai. Shi hpe n kamsham ai ni gaw htani htana ngarai lam re. Ndai lam hpe e sakse hkam dan na, ndai ram mu sau ai, dwi sau mu mai ai i, sumsing lamu na asak mu, sumsing lamu na asak ntsin hpe nanhte sha mu, nanhte lu mu, chyeju lu na re, dinghta mungkan ga nga ai shaloi sha chyeju lu n re, htawm hpang htani htana matu pyi, chyeju lu na re, htani htana asak lu la na re ngu na, tsun dan na matu gaw, dai ni anhte kamsham ni yawng hte a lit kaba nan rai nga ai, ngu na, n-gun jawm la ga, ngu na, ndai hpe saw lajin ai hku re. Dai rai na, dai majaw gaw, hpa majaw ndai gwi gwi sha lu tsun na ta nga. Anhte malawng maga mungga tsun ai na tsun dan ai shaloi gaw, mungdan shara shagu kaw hpa baw nga ta nga, htunghking ni nga ai. Shi a htunghking nga jang she, he, gaiwa re hku tsun jang, ading tawk tsun jang gaw, gaiwa na machyi mat na re law, nga i, Japan mungdan kaw mung ndai hku byin taw ai. Yesu Hkristu tsun ai, Yesu gaw hkye la madu re, asak madu re, htani htana asak jaw ya wa re, Yesu hpe yin la mu, nga tsun ai nga yang, Yesu hpe yin la yang mai na n hten a, nga tsun jang gaw, Yesu ga n rai sai gaw, Karai Kasang a ga n rai sai. Shaloi Karai Kasang bungli n galaw ai. Dai majaw gaw, anhte gaw gwi gwi sha rai tsun ra, jat na n tsun ra, mungga kaw e tsun ai, ngai hpe kamsham ai wa gaw, si timung, ahkrung nga na ra ai, yu. Yesu tsun ai, Yesu hpe kamsham jang gaw, si timung, hkrung wa na zawn nga ai law, yu, dai hku n re, ahkrung nga na ra ai. Yesu ndai hku she tsun ai. Ndai hku tsun ra, dan jaw gwi gwi sha rai na tsun gwi ra ai, ginlen dan ra ai. Dai hpe shayawm na sa tsun jang gaw, Yesu a ga n rai sai gaw, tinang a ga tai mat ai. Shaloi grai manu hkra rai na e, Yesu hpe kamsham yang mai na n hten a, ngu tsun jang gaw, kamsham mu, nga n rai sai gaw, n rai i, shi tinang ga rai mat majaw, dai kaw e hpa wa n lawm masai. Karai Kasang kaw na hpa wa, dagu hpa wa n lawm mat ai. Dai rai majaw, masha a myit masin hpe galai shai shangun ai lam n byin ai. Dai majaw, masha hpe gaw, myen ga gaw, a na nga i, agam yang mai ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga du wa jang gaw, re hte maren tsun ra. Na a ga, nye a ga hku rai na sa tsun jang gaw, chye shingnyam ai ni gaw grai madat lu na re, rai timung, dai chye shingnyam ai ga gaw, masha a myit masin hpe n galai shai lu ai. Hpa majaw dai kaw hpa wa n rawng ai. Karai Kasang a ga kaw, ndai chyum ga kaw na she, Karai Kasang a ga, Yesu Hkristu a ga kaw she, dagu hpa wa ndai rawng ai re majaw gaw, dai hpe raw sha ndai re taw nga na i, jum ma n jap, n chyat sai, ndai e, machyap mung n chyat sai, re hte maren ndai re da yawng gaw hkrak sha jaw dat ai gaw, ndai mahtang she Karai Kasang kaw na mungga dagu rawng nna i, hkrak dai mahtang she bungli galaw ai. Dai majaw galai shai shangun ai bungli gaw masha n galaw, Karai Kasang shi she galaw re majaw, dai hpe anhte n-gun jawm la ga, ngu na e, ngai hku chye na la hku re. Dai majaw gaw, Yesu dai ni shi nan tsun ai, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak mung, asak hkrung ai lam rai nga ai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si timung, hpa baw na taw, hkrung rawt na re. Dai majaw Yesu Hkristu shi nan gaw hkrung ai lam, ndai lam hpa baw jaw tsun ai ta nga shaloi, Lazaru yan nau ni hte Yesu grai hkau da, Lazaru si mat ai. Rai timung, Yesu n nga taw, hkawm taw nga shaloi si mat jang e, shiga na na bai sa yu shaloi, Yesu, Lazaru hpe jahkrung sharawt la na shawng e ndai tsun ai rai nga ai. Ngai gaw si, hpa baw rai ta na, hkrung rawt ai wa re, ngai hpe kamsham ai ni gaw si timung hkrung na rai nga ngu lu tsun jang e, na kanau si taw n re, bai hkrung na ra ai, ngu tsun ai shaloi, e, hkrung rawt na hpe ngai chye ai, da, hpa majaw rai ta? Jahtum na ninghtoi hta hkrung na re, e, ya ngai dai tsun taw nga n re, ngai nan i, htani htana hkrung ai wa, Karai Kasang a kasha re majaw i, ngai hpe kamsham ai gaw, ya jang rai timung hkrung ai ngu lam hpe shi sakse madun nna she, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na, kei ya gara kaw tawn da ma ta nga htu, lup de 4 ya pyi rai sai, kei, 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 4 ya rai timung sa yu ga nga, sara e manam mat na sai, shumti sa, shumti sa, ma sa yu ga nga, manam mat na sai, yat mat na sai, nga rai timung, she sa yu ga nga jang she, Karai Kasang gaw kyu hpyi na hpa baw rai ta? Lazaru e, pru wa rit, nga hte, Karai Kasang hpe shakawn na kyu hpyi dat ai hte, Lazaru wa pru wa nngai, sakse madun dan ai. Dai majaw ndai gaw sakse madun ai ngu gaw, Yesu Hkristu shi nan hkrung rawt ai wa re nga re majaw, asak jaw ya mung shi re, asak hpe bai dawm la mung shi re, bai jahkrung ya lu mung shi re ngu hpe sakse madun ai Karai nan re ngu hpe ndai hpe anhte chye na lu hku re. Dai majaw gaw, dai ni ndai lam hpe e sakse nan mu nga ninglen n kam sai kaw na gaw, tinang hta she rai sai. Mu dik htum ai, n-gun ja dik htum ai baw rai ngu na, lu sha nga timung, n sha bang jang gaw, gara hku nan mung tinang gaw n mai du, dai majaw gaw, tsun dan na jaw sha na matu gaw, anhte Hkristan ni a lit nan rai sai, kamsham ni na lit ngu. Dai kata kaw e yu yang, pe ga shadawn mi tsun sai, shi a sape ni kaw pyi gaw, mi kaw na na da ninglen, chye tawn da nga ninglen rai timung, Yesu hkrung rawt mat ai nga hpe shanhte n kam ai. Dai gaw le hpang e, Luka daw ba 26 kaw na 29 kaw e, hpa baw rai sa ta nga shaloi she, shawng na daw kaw e, Yesu dai hku hkrung rawt mat sai re majaw gaw, shanhte gaw hkrit na she, i, teng kun, n teng kun hkrak n chye na she, Yerusalem mare kaw e, shanhte kamsham e hpawng de na wa rawng taw nga shaloi, Yesu gaw kalang ta e chyinghka la chyip re kaw du shang wa na she, shi hkum hpe shadan dat ai. Dai shaloi Htawma n lawm ai na. Shaloi Htawma gaw shi n kam ai. Rai timung, Htawma nga mung mi shi sape re majaw shi kam, chye da chyalu rai timung, shi n kam taw ai. Dai majaw ngai gaw lata hte, i, nma hkang hpe n manaw yu yang, i, n ahtawk yawng gaw ngai n kam ai nga majaw gaw, Htawma hpe yu, Luka daw ba 26 kaw na 29 kaw, Htawma hpe Yesu a nma madun nna, manaw shangun ai hte sakse madun ai. Kai, Htawma nang n kam ai majaw kai, manaw yu, ndai re, ndai nye nma hkang i, dai garep mara kaw nma hkang re, dai majaw gaw, nang hpa baw nawk ngu na rai, madun ai rai, sakse madun ai. Dai hpang e, Madu Yesu Hkristu gara hku bai galaw ai. Luka daw ba 21 kaji 1 kaw na 14 kaw hti e shaloi e, Tiberi nawng ngu gaw, Tiberi nawng ngu gaw, Tiberias ngu ai gaw, hpa baw rai ta, Galile nawng hpe tsun ai. Dai majaw Galile de wa hkrum na nga shaloi, Galile de nawng kaw shanhte nga wa hkan taw nga re shaloi, shi sape ni nga hkwi taw nga. Dai ten ladaw hta e shana tup nga hkwi tim nga n lu re shaloi she, Yesu gaw jahpawt manap jaw du sa wa nna e, kai, nanhte nga sha na lama ma lu ma ni nga, hpa n lu. Shaloi, nga hkwi tim nga n lu re majaw, kaning n chye dim nna, myit daw myit hten taw nga shaloi she, Yesu gaw, kai, hka li hpe myit sit u, hka sung ai de sit ngun, lahkram maga de sit nna e, sumgawn jahkrat u nga shaloi, mana maka law htam ai nga hpe lu la ai. Lu la ngut na grau hku rai ta. Kai, kai, kai. Wan ga hte atsawm sha rai na galaw tawn da shaloi i, dai nanhte lu ai nga hpe la wa mi, kaka ngut na, nanhte kai kai shat hkya saga, shat hkya saga ngu ten du hkra shi kadai re hpe n chye nu nga. Shaloi she hpa baw rai ta, Yesu rai taw nga ai, si du hpe jang nga kau nna, bai hkrung rawt wa Yesu rai hpe chye nna, dai shaloi she confirm byin ai nu nga. Dai majaw anhte Hkristan rai ngu na rai taw nga sai ni kata kaw pyi, ndai zawn re lam i, asan sha ra paw tum hkren i, n hkawn hkrang ai sha rai nna, masha ni galaw ma ai majaw, rai lawm ai ni grai lawm chye ai. Rai timung, kaja nan mu jang she ngu na i sakse, mu jang she ngu ni dai gaw rai chye ai. Shi a sape nga sai kaw na gaw, shi a hpang hkan kaja, Yesu shi nan lata la ai ni, aten hpring magam gun ai ni ngu saga le i, daram manang ni rai di pyi gaw, sape ni rai timung, ndai zawn byin chye rai timung, ndai zawn re gaw, hpa baw rai ta nga, dai sha dan ai shaloi pyi gaw, hpa baw rai ta nga ai shaloi, nga ni hpe sha dan ai, n rai, rau pyi shanaw sha dan ai la, ndai zawn re galaw di pyi, n kam ai ni pyi naw nga, dai majaw gaw, dai ni gaw, anhte ung ang ai hte gaw n ngut sai. Mungkan ntsa de ai sakse hkam na ngu na, tinang nan lu da ai hpe, manang wa hpe gara hku mai jaw ai. Tinang lu tawn da hpe mahtang she mai jaw ai. Tinang chye tawn da hpe she manang wa hpe e mai tsun dan ai. Tinang lu tawn da, tinang madu ai hpe mahtang she manang ni hpe jaw ya mai. Dai majaw gaw, tinang nan gara madang re hpe anhte ndai dum na, Yesu Hkristu hpe kaja nan myit kraw lang kaw na, up hkang shangun na, anhte asak hkrung sa wa ga. Dai majaw, dai ni anhte garan jaw na gaw, kumhpaw kumhpa law law nga. Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mying kaba gaw hpa baw rai ta nga ai she, jaw lu jaw sha mayu ai myit i, ndai hospitality ngu tsun ai. Jaw lu jaw sha mayu ai hospitality ngu dai gaw grai jaw mayu ai myit rawng ai. Myit masin kaba ga, jaw mayu ai, sha shangun mayu ai, daw jaw daw ya mayu ai myit masin rawng taw mying kaba ai. Dai ni anhte lusha shadu na, Jinghpaw shat mai shadu na, jaw sha mayu ai gaw, dai sha kaja ai, rai timung, dai jaw sha yang gaw, dai ni sha yang e, hpang e, n nga masai. Dai ni sha na n-gun hpawng masum ya i shata mi lu lu na, rai timung, htung mat ai baw re. Dai ni anhte Yesu Hkristu ngu ai, htani htana asak ngu ai Yesu Hkristu sumsing lamu na yu hkrat wa ai asak tawng i Yesu hpe jaw sha dat ai rai yang, htani htana hkru taw na re, htani htana asak lu la na re. Dai majaw kumhpa jaw ai lam hta pyi gaw, kaga kumhpa jaw ai kaja ai rai timung, dai hta grau hpu rai dik htung ai kumhpa jaw ai gaw, Yesu Hkristu hpe jaw ai, Yesu Hkristu ngu ai kumhpa kaja hpe n kamsham ni hpe kamsham hkra jaw ai, jaw sha ya ndai gaw, kaja dik htum, reng dik htum ai lam rai sai. Sumsing lamu Karai Kasang Wa mung, ara di kangka ai, sadi dung ai e, nye shangun ma ngu na, dai hku mu na re, ndai hpe anhte n-gun jawm la ga. 1 Yawhan daw ba 1 kaji 4 kaw, shi hta asak daju rai nga ai da. Kadai hta aw? Yesu Hkristu hta. Shi hta ngu gaw Yesu hta. Yesu hta asak daju rai nga. Dai asak gaw masha ni a matu nhtoi rai nga ai. Dai majaw, dai asak gaw masha ni kaw du jang hpa baw rai ta? Asak a ninghtoi tai wa. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw, nanhte gaw mungkan a hpa baw ta aw? Ninghtoi rai nga mi dai. Mungkan hpe ninghtoi jahtoi dan na matu ndai hpe sharawng awng ai re. Yawhan daw ba 3 kaji 15 kaw, Masha Kasha hta kamsham ai ni nlang hte gaw, htani htana asak lu la hkra, Masha Kasha mung sharawt da ai hkrum nga ai. Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam na matu sharawt da hkrum ai shaloi nan i, ndai lam hpe e hpa baw rai ta? Masha ni yawng shi hpe kamsham wa na matu, htani htana asak lu la matu, ndai hkrun lam shi hkawm ra ngu hpe shi sakse hkam dan ai re. Dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai majaw gaw, mungga madat la nna anhte galoi rai timung, na la nna, tsim sha wa nga mat, na la nna, practice n galaw dai hku n rai ga, anhte a makam masham hpe practice galaw ga. hkumhkrang kaw pyi gaw, dai ni Japan mungdan kaw gaw ngai yu taw nga, mungkan shara shagu kaw jawt hkawm ri lu ai shaloi, tsawm dik ai gaw Japan myu sha ni hkumhkrang re, hpa majaw rai, shanhte exercise grai galaw ai, exercise galaw ai. Rai nna she, malu masha hpa baw sha yang, lasi tsawm na, n rai, aput atit re na e, samu ginsup ai ni hta jan na kaga n mu hku re. America ga hkan tsawn nau ram ram pyi, chyinghka pyi n shang mat na, kring hte hpai shaw la ra ni du hkra nga re lu. Rai timung, dai hku n re. Ya nang gaw tsawm taw nga, shanhte exercise grai galaw ai. Masha gaw exercise galaw jang, hkam ja wa ai, n-gun ja wa ai. N-gun ja na matu gaw hkyi mana maka shaman shakyang ra ai. N shaman ai sha, bai nga jang, bai nya mat wa. Lada labyin ni hpa ni ja wa mung, shaman jang she ja wa. I, ndai lam hpe chye ra. Dai majaw, hkumhkrang hpe pyi gaw shaman shakyang rai shaloi i, ja wa ai, tsawm wa, tinang pung tsan let i hkrang ra ai hku mai shapraw hte maren, anhte a makam masham lam hta mung anhte gaw exercise galaw ra ai. Yesu Hkristu hpe e kamsham ai lam, nang ngai sakse hkam dan mu, ngu na Yesu gaw tsun sai rai timung, kalang mi mung n sa tsun dan yu wa gaw, ngai tsun ai wa gaw kadai mi kam na kun e? Ngai pyi kaw e gifted hpa baw nga ngu, chyeju hpa baw rawng ai mung n chye, ni ku byin chye. Dai majaw gaw, grai chye sharin ya atsam lu tawn da wa mung, shi jawng sara n galaw yu, Sunday school n sharin yu ang, n chye gaw. Dai majaw, dai hpe e tatut hkrang shapraw ra ai. Sakse grai chye hkam ai wa she rai taw, Karai Kasang grai jai lang mayu rai timung, shi n hkam jang gaw, shi a atsam n pru wa. Dai majaw, dai ni gaw, dai ni anhte si du hpe dang nga kau na bai hkrung rawt wa sai Yesu Hkristu a lam anhte yawng chye sai. Myit masin kraw lang gaw Yesu Hkristu gaw, Yesu Hkristu hpe nan shanu shangun, up hkang shangun nna, anhte gaw Yesu Hkristu sharawng awng ai lam hpe sakse hkam saga. Yesu tsun ai, grau tsun ai rai, ngai gaw bai hkrung rawt ai hte asak hkrung ai lam rai nga ai. Ngai hpe kamsham ai wa kadai mung si ai galoi mung n hkrum na ra ai. Ndai ram kaja dik ai mungga, kaga kaw n nga sai. Ndai ram kaja dik ai ga si ga ngau, mungkan kaw tam yu tim n nga sai. Mungga madat ni yawng a ntsa hta e, Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law. Chyeju kaba sai, dai hta asak hkrung ai mungga hpe shalai ya ai, hpung sha ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.